Bom dia, bom dia meu povo. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. N ta spera ma tudu algen sta dretu. Tudu algen sta na parti di kel omi la di riba. N ta spera ma tudu algen manxe dretu, manxe ku pas. Kel-la ki kel-la ki é bunitu. Não sei, mi ka sabe kuse ki nha live tene ki Munta di ta fla, Nelson, bo ka ta fasi live, bu tenenu, bu tenenu tudu ketinhu, bom dia, bom dia di Deus, segundou bebê, fin di semana dja kaba, fin di semana dja kaba, gosi tudu mundu dja sabe kuse ki debe fasi, Mosinha mi ka sabe, ami ka sabe, abe nka ta mutu intende, ma ma é so mudjeris ki ta mandan kel mensaji la, ka omi no, minis tudu, Nelson, bo mos. Dos simana sem bo nos é ka nada. N fla kuzê ki pasa mina? El fla não, fasi bu live, fasi bu live, fasi bu live. Aí N djobe vídeo novo, N ka atxa. N fla não, a vez ta ten, ta ten a vez dias ki bu ten ki ta trapa bo tambe. Pa nu ten direito. Nu ten direito. N sabe N ten, ten muitos fãs. E, mas é mudjer go. Tudo ta fla Nelson, moça, bo sem bu live nos é ka nada. Nelson não fasi live, Nelson não fasi. Fasi mosi. N ta fasi. Nha live N ka ta dexa di fasi. N ta fasi manenti pa pamodi sta munti algen ki ta dipende. I tanbe ultimus tempu li mosinhus, ultimus tempu li i sta munti algen ki sta ta sufri txeu mosinhu. Sta munti algen ki sta ta sufri txeu di verdadi ki N ta fla nhos propi. Sta munti senas ki. Ki a ta kontise pamodi aves, mosinhu, aves bu ka ta konsigi pamodi i na nos mudjeris kabuverdianu gosta di kumula i gosta di guarda, gosta di sukundi i tristeza pamodi i mudjer kabuverdianu i ta sabi ma omi ta dai na el, ta sabi ma omi ta trail, ta sabi ma omi ta fase so diabu si 4 mas es ka ta larga. A kes ta larga. So ki mi N sabe modi ki mudjer kauverdianu gosta di sufri, gosta di txora, gosta di pesa odjadu tristi. Nhos sabe pamodi? Pa N fla nhos, nhos ta intende. I oli, ta, i oli, un monti, un monti mosinhus. Avê bu ta fla si, pamodi ku ta dexa tiu txega kel pontu la? Pode intende? Ma kel pontu la, é bo ki ta pui txega kel pontu la. Mosinhu, bu atxa ma si omi bati na bo oxi, bu atxa ma el ta para di, di ka bati na bo? Bu atxa ma si un omi ta sta ku bo, el ka ta djudau ku nada, ku. Ka ta ka ta sabe di mininu, ka ta ka ta kuida di bo, ka ta fase nada. Bu atxa ma e ta kada vez ta fika mas pior. Bu atxa ma si ma si omi sempri ta faltau ruspetu, sempri ta largau dentu kasa, e ta sai, e ka sima ki asin ta fladu mudansa na mundu ten sin, ma e ka sima nu ta pensa na kau kauverdianu na vez di midjora sa ta piora. Ntende? Se midjora sa ta piora. Mosinhu, ultimus tempu li, N ta fla-nho di fundu nha kurason propi. I N ka guarda-l mi so. N ka guarda-l mi so pamodi ten kusa ki ya pasa guarda. Mosinhu, N ta konta-nho verdadi. Mosinhu, ami aves, un, un, un di dia li N staba li, pamodi munti pesoa ta fla, ah, Nelson ta inventa, ta fla, mosinhus. Mosinhus, ami N ten kontiudu pa N fase vídiu sen inventa nada. Tudu mundu sabe, ami N ta fase, ami so nha na nha brinkadera, so nha stória N ta konta, N ta pui munti algen alegri, N ta pui munti algen ta ri. Pode ntende? Ma mosinhu, N ta konta nho verdadi. N kaba, N ka guarda mi so pamodi mosinhu, ami sima N sta li, ami, ami é kobardu. Mosinhu, ami N resebe un mensaji di mudjer ta fla, Nelson, mi sa ta pensa mata kabesa, mosinhu. Ta fla, Nelson, mi nfronta ku vida, traves di kuse go? Traves di omi ki ngana-l, traves di omi ki dja tuma. Pamodi ten kabuverdianu ki ki ta manipula mudjer. Mosinha, mi ta fla un kusa, ami yo, ami, ami mudjer dja dan sin. E mori, e mori, e mori, mi mudjer dja dan sin. Dja dan i N ta, N ta kre pa kontinua ta dan propi. Dja li yo, i, i, pa N fla nhos un kusa, mosinhus, ka pamodi ma su tene, mosinha, mi N da mudjer txeu dimas tanbe. Ami N da, mi N dadu. Mas ta ten omi ki ta manipula, ta ten omi ki ta konta mintira te pa ses visiu. Bo ta intende? Pur isu N ta kre pa nu txega na un pontu, ka modi ma bu tene un namoradu, bu ka ta da, bu ka ta paga un viajen, bu ka ta da un ropa, un kamisa, un sapatu, nau. Bu ta da sin, mosis. Bu ta da sin, bu ta da. Ami si N tene, N ta da. Si N tene, N ta da. Ma e ka pamodi ten, ta ten omi ki ta manipula-u, ta ten omi ki senpri ten prubléma, ten omi ki e, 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 pamodi ta ten omi ki si visiu, e ta kaba ta manipula-u, ta ngana-u ku kel-li, ta ngana-u ku kel-la, bu ta fase tudu pa kel omi. Ma kes omi, abo e tene-u so komu un banku, sa intende? So ki mudjeris a ki sta apaixonadu é ton inosenta, é ton bura ki ta aves a ki ta sai na kel relasionamentu. Mosinhu é lamentável, N ta konta verdadi. Ami é omi sima tudu omi, ma ten senas ki oxi N ta pidi Nhu Santa Amaro pa purdua-m pa N ka fase, bu sta ntende? Pa N ka fase. Nton, mesmu ki N sta ta fala ku kel ku minina, mosinhu N ta fla un kusa, mo so minhis nova, nova, mosinhu mesmu mesmu lagua sai-m dintu ku el pamodi mosinhu tudu mundu, nos tudu nu ta sufri, nos tudu nu ten nos prubléma, nos tudu, ami tanbe N ten nha parti difísil ki N ta ki N ta pasa, mas tudu é na mon di Deus, mosinhus. Mosinhus, nos, nos sima sta li, mosinhu. Imajina, di manera ku toi algen ta fika la, imajina si é un fidju ku perde, si é un mai ku mai ki ku perde. Simplimente un omi ki aves nen, mosinhu, abo ku a ki nhos a ki nhos konxe un omi, anti di nhos mura djuntu, sa ta da kebra kabesa ki nhos mura djuntu e ta matau. Ntende? Abo ta oja un un pesoa, sta gosta di un pesoa, aves ta bu ta sta na Luxemburgo, bu ta sta na Fransa, bu ta sta na Purtugal, bu ta sta na pa li, bu ta sta pa la. Antis di kel pesoa txiga na bo, kel pesoa dja dja tene balai di konfuzon, balai di prubléma i el ta ba diskonta riba di bo, riba di bo. Pamodi monti di mudjeris, monti di kel vídiu li N ta ben poi na na YouTube logu oxi. Ami é un prubléma ki N ka ta fla nos tudu, mosinhu. Abo si gosta di nsina ami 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 no ta konxe kunpanheru mi ku bo na internet, ami N kumesa ben ku prubléma ku prubléma ku prubléma ki tudu kel la ki ta ki ki ta rizolve é so dinheru i bo bu ka ten mo pa ba trabadja pa rizolve bu prublema mo sin ami alo no ta krese pa no ranja un pesoas pa no ranja un pesoas i pa no juda kunpanheru sin mo sin mo sin nta konta nta konta nhos verdadi nka ta guarda kil kusa li so pa mi no pamo mi nka ta txoma ningen pa fla nada mi ala ku nha prublema mi nka ta fla ningen nada pamo tudu algen ta ten prublema na vida tudu algen ta ten prublema na vida i tanbe aki aki mudjer ten ten ses prublema ku omi Ka meste txoma algen pa ta fika ta kondena kel omi, bon, kel omi ki ranja é bo, é ka mi ki ranja. Ami N ta kaba ta diskuti ku alguns pesoas ka ta kontenti, ami N ka sta li, ami N ka sta li pa bo intxoma-m pa bo ta konta-m so kel ki ki omi fase-u. Nton, abo é santu? Abo é ka santu? Pamodi na na kel mundu li, i é ka so un ki ten eru, nau. Nos tudu nu ta era. É ka bu ben gosi nin sin pa bu xinta pa fika bu ta papia bu ta xinta bu ta fala bu ta bu ta fala so mal di omi di tantu manera i kaba ami kes ami kusa kela ka mutu nha praia pamodi maioria di mudjeris kabuverdianu ki ta ben diretu ta ben ta ben konta ta ben konta aves é es ki é kulpadu nhos nhos pa fla un kusa li pa nkonta pa nkonta nhos un storia ki li nka ta fika kontenti ku mi ami so ki mi ami nta magua faxi nkaba ta mostra alguns alguns amigus pe Te ten, ten uns un pesoas ta fla, Nelson, bu ta inventa. N mostra mensajen, djobe dintu rostu. El fla, Nelson, nunka N ka pensaba, N pensa bu ta inventa. N fla, mi N ka ten nada ku kel ki bu ta pensa, kel ki bu ta pensa é bo ki ta pensa. Pamodi mi, abo, ami, pamodi ami N ka sta li pa N dau prova pa bu kridita nau. Abo nton si, abo gosi nton si fladu ma mi é fémia, bu ta, bu ta atxa ma N ka ten omi na kadera? É kel-la ki munti algen aves ta konfundi. Mo sin, abo si bu pensa ma N ta konta mintira, kel-la é bo ki pensa, mi ka nada ku mi. Mi ka nada ku mi. Ami si N pensa N atrau na furu nton é pamo dja N pensa é verdadi. Pur isu ki mo sinhor ka nu lia kel ki algen ta pensa kel ki algen ta fla. No no nu lia kel ki no nu ta pasa. Bo ta intende? Kel ki no nu kapas di fasi. Agora minha txoma-m ma dja li N tene otus tipu di storia di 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 otus tipu storia. Mina txoma-m mo sinhor é lamentavel ku ta obi algen ta panha prublema ta pui dentu si kabesa. Alvin ta fla ma ten mudjer xurika, ten tolobaska, ten sorna, ten mudjer ki é ki é po xinta, po pia, po sota, po sota, po dagi. Djo, mosinhu, nhos un storia. Mosinhu, kel li si N ka konta, N ka ta bi. Mina ku gana mata kabesa pamodi mos larga-i. Ago, imajina un kusa, un mudjer konxe un omi, Konxe un omi, nhos nhos kel-li kel-li é pa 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 eu oia preta la di Inglaterra sta li sta algen la di Inglaterra tanbe ki sta sufridu tanbe kredu bu ta inventa xinti ta pinta pa Nelson ten tantu valor si ami N ta kurti aki pesoa ta fala mal di mi pa mal di mi ma si ten un monti algen Ki N ta atura, ten mutu algen ki N ta djuda psikolójikamenti, má sô ki kel-li é sô mi ku Deus ki sabe. Bu ta ntende? Nton, maioria di kabuverdianu, ke ki es ta pensa ki, ah, Nelson, abo bu vida bu ta fase, bu ta. Bu ten várias pesoas. Má sabru, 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 N kaba ta mostra un, un di kes pesoas, el ta atxa kel ki el pensa. Ka N fala ku el mariadu, el sta mutu na nha vidus. Pamodi el senpri ta fla, ah, nha ta inventa, inventa. N ta konba mi dja ki pa N inventa, ami N ka ta konba sima sta li. Mi N ta fla inventa, su ta atxa ma N ta inventa ku dju. Djo ke un dia N kontra ku el, N kontra ku el sábadu. É kes omi ki ki Bon dia, bon dia Sandra. So es odja-u é bebida. Konpa, minha vida ka so bebida konpa. Ten kusa mas inportanti ki N ten ki ta da ki ki ka so tranka bebida na kadera. Pamodi ta ten momentu ki bu ten ki ta pu kabesa na lugar. É ka so bebe ki é soluson nau. Ta ten tenpu ki midjor bu larga bebida pamodi bebida ta ten tenpu ta ten na maré ki bu ta sta ki bu ten ki ta larga seka di munti senas. Pamodi ta ten munti algen ki ta kre odja-u sima es ta kre odja ma kila é ki ta goe. Nhos obi. Mosinhu. Kai na pior bes ki mandadu Ma é ka so mudjer ku omi nau Mosinhu sta omi tanbe ki Dja sa ma prublema sta la ta bai ta soti kabesa dentu del N ta konta nho kel dos kusa li Omi ta txora ta txora omi ta txora ta txora ta txora pamodi mudjer fla ma ka kre mas Konpa da grasas a Dios konpa Bu sabi kuse ki Dios librau del konpa Konpa Dios sa ki ta toma un kusa Dios ki sabi kuse ki ta toma un kusa Kusa manda ki ta na mundu E pode ta sufri na mô di kel pesoa. Ô intende? Sô ki N ta fla, monti algen gosta di sufrimentu. Abo ta sta ku un algen na na kel ki bo bu ta konta, abo si ta kume dentu kasa. Mo si é lamentavel. Abo mi ka ta intende nos mundu ki no ta vivi li. Mos ta fla ma e ka ta diskoteka, e ka ta nun kau. Konpa ves ta ten, mosinhu, monti di nos nu sta ku algen eradu. Monti di nos nu sta ku algen eradu, mosinhus. Mosinhu, ka pamodi bu sta ku un pesoas, si bu xinti ka ta da sertu, mosinhus, pa nhos sai diretu pa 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 simiteriu o pa li, pamodi a ki amor ka a ki amor ta kaba. Nhos obi nha konselhu, a ki amor sa ta kaba. Ta ten kel amor ki ta ben ku odiu, algen ka podi odiau, algen, mosinhu, kalker kusa nhos ta kaba ta bai na kunpanheru. Si atxa xansi di sai, nhos sai, mosinhus. Si kre bu sufri, bu baza lagua, ma un dia bu ta vense, mosinhu. I tanbe. Ka pa ningen preokupa, pamodi ten un monti di pesoas ki a ki sipara. Nhos sabe kuzê ki é mal di un monti un ómi ku mudjeris? Ta djobe tudu pesoa ki nhos é amigu. Sô ki ten pesoas ki tudu mensaji ku manda ta manda-u. Ami N ta fla mos, a ki bu sipara di un pesoas ki nhos ka sta más, nu nu konsentra mos. Mesmu dja nu ten uns dia bunitu ki nu vive djuntu, mesmu nu ka da más. Da grasas a Dios nu sta di la sen gera, sen prublema, sen nada. Agora algen go ta manda ta djobe pesoas ki ta sta na bu bera, ki ya konxeu, ma mas é so mudjer ki sta manda. Kel-li é un ki un rekadu ki N sta ta manda li. Ta manda mensaji pa pesoas, ah ta fla-m ma eu keru isu, mas akili, ma bu sta ku kel pesoa mutu tenpu bu ka larga. Bu ntende? Kusa más doidu ki ten na mundu é mudjer ta manda otu mudjer mensaji ma kel omi ki sta ku el é drogadu isu mas akilu e dodu isu ku mutu ma bo bo ka fika ku el ti ki ka da mas pa nhos sta dja bu txupa ti dja bu fai ta koka bu ka odjaba ma era tudu kila e gosi ku ta manda mensaji ma si ku kuza mas triti na mundu e pa algen ta perguntau keli e kenha Nelson keli e kenha bu ntende pamodi munti algen ta konfundi pesoas a ku sta na live ku sta na brinkadera ku pesoas a ku sta li pesoa ta brinka ku mi Nelson sodadi bo Nelson bo e bunitu pesoa ta konfundi Kel komentariu ku sta ku pesoas. Pesoa ta konfundi a minimu na live na tiktok. Ami n gosta di brinka. Pesoa ta odja ta brinka ku pesoa, pesoa ta ta manda mensaji. Ah kuidadu ku ta flanu isu mas ki. Mosinhus, mas tristi e bo ki ka ten kusa fasi. Ntende? Algen ta fika ta fika ta ah Nelson n ka sta ku ku pesoa mas. Mo so algen ta manda mensaji. Mosinhu a ki nhos odja mudjer ta koba omi. Ta fla ma omi i si ku sa es sta ku dor na ratxa da kadera ok pamodi si bu sipara di un algen ki é ton bandidu ki é ton kanada ka bu liba si nomi na na bu boka é kila ki N ta fla mo pur isu ki N ta fla nos tudu mosinhus tudu algen ta faia tudu algen ta briga otu ta briga ta torna pur sabi otu ta briga ta ba kadia otu ta mata kunpanheru propi ma ningen ka sta obrigadu sta ku ningen pa ntende. Pamodi imajina un kusa, kantu ku sta ku kel pesoa ki nhos sta dretu, pur isu ki N fla mos, kantu ki nhos sta djuntu nhos sta dretu, abo é un santu o nau? Pamodi el ka fla tudu algen ma bo éra kel bandidu, el ka larga, el ka el ka larga-u. Nhos pari, nhos fase, nhos kontise, nhos kume, nhos bebe, abo éra bon pesoa. Má gósi ki nhos sipara pamodi bu sta na na live ku otu pesoa, bu sta ta brinka, kel pesoa ten ki ta manda pesoa ki sta ta papia ku bo konbersu sabi, ta bai ta ta kondena. A pesoas gosi ta fla sin, Oi dor, oi oi kel irmon ki ten dor li. Pamodi ten algen, ten mudjeris ki é besta, ten mudjer ki é tola, ten mudjer ki é nosenta, ten mudjer ki gosta di nsin. Bu ta manda mensaji, ah, un odja ta fala ku ta flanu, ah, el i kel-li, el i kel-la. Ma kel, bu sabe pamodi ki el ta fla kel-la? Pamodi el ka ta fla kel ki el é. Mosinhu, mosinhu, si ten kusa na mi na mundu, na mundu, ki ami, mesmu sima N fla, ami na nha parti, bo ku bo ka ta pabia kusa ki bu kre. Mosinhu, mudjer o omi, si gosta di bo, si kre bu tera-u dintu ratxa-l kadera, si kre bu sta ku koka prindadu ta anda, e ta namora ku bo sime. Algen si ka kre sta ku bo, E ka bon di algen dja fla, Ah, abo é isu, mas akilu. Mosinhu, abo ku bo ka ta fla kusa ku kre. Mas ke ave, mosinhu, si nos xinta, si nos tudu kabuverdianu nu xinta nu pensa, ah, ki bo odja algen ta fala ma abo é isu, mas akilu, kel algen sakudeu dentu ratxa-l kadera. Nhu fla, mi ki fla. Kama sta sabi sim, mo. Pode ntende? É pur isu ki N ta fla, mosinhus, nos tudu. Pur isu ki N ta fla, mosinhu. Nhos obi, pa-m konta nhos stória gó di ki bali. Ómi ku mudjer dentu kasa. Ómi ta txora na tilifoni nel sta kuse ki N gosta ma N debe fase. Ma mudjer nen na ka kredita. Konpa, da grasas a Dios, konpa. Konpa, djoli, ami, djoli, ami N perde, djoli, N sipara ku seti mai di filha. N sta ku bida ku saúdi. Dja N sipara ku mudjer ki nos é kasadu. N sta ku bida ku saúdi. Ki mi N ta ke nha mai? Ki kusa ki man ta fla ma N gosta, Dios toma, N sta N sta ku bida. Dja N perdi irmon, N sta ku bida. Odja mi si N perdi mudjer, gosi li nsima N ata ben lamenta txeu. Ha? Abo ki nen mai bu ka perdi, nen fidju bu ka perdi, nen irmon bu ka perdi, un pitada ki ka kreu mas dja ki bo sta dodu fora kabesa si. Konpa ka ten amor du mundu ki N ta pui ki mata ki mi. Mo dja ku gana mata kabesa. Komu ten kel rapaz ki es fofokeru ki es ta es ta atxa ma es é midjor. Mosinhu, algen pa bu sabe bo é midjor dentu bo. É ka kel ki bo ta mostra na rua ô pa ka pa ka oiadu moku ô pa ka fuma ô pa ka fase nada pa fla bo é midjor nau. Mosinhu, ten monti algen ku ta fla é bandidu, monti algen di rua ki ten korason midjor ki monti algen ki ta igreja. Ten monti algen ki ta obi palavra di Deus so pa ngana, ta ngana mesmu ses kabesa. Bo ntende? Mos ta. Nessa mi nka sa kusa ki nta fasi. Kompas, abo bu nasi na zekinha di bu mai. Bu mai pupa ti koka e ka mori na pariu. Dje pariu ti dja bu da omi. Bu ta panha fidju di algen, bu ta panha, bu ta pu dintu korason, bu ta fika dodu. Kaba ta trabadja na ndami. Kuidadu pa ka kai, mudjer ta fika ku tudu dinheru, abo ta koka. Mosi no no kuidadu ku amor dimas. No no kuidadu ku da mudjer o omi i kel Kel kusa ka nunka ka da mudjer amor mati ki bu kabesa. Ten mas un tanbe. Mosinhu, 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 kel di sin fla nho mi é duedu, é duedu. Mosinhu, nho, nho, nho oia li, nho oia li. Un minina konxe mos. Mosinhu, nen e ka mora djuntu kasa inda. Nen ka mora djuntu. Nen ka konxe txeu. Mas ten algen ki dja pasa mai. Ten monti algen ki gosta di prubléma. Mudjeris, kel-li é pa nhos. Ten monti mudjeris ki gosta di prubléma. Gosta di prubléma. N ta fla nhos xurika na nprestinha, nhos mê ki ta buska nhos nhunhon na ku. Mina ku sta ku mos, nen es ka muda djuntu. Mos sta na un na un len, es sta na kel otu len. Mo dja ku mina dinheru ti ki mina ti ki kodja seka. Mosinhus, omi, nhos obi, nhos obi komu mosinhus, nhos djobi dentu nha rostu li. Omi, a ki kumesa namora ku bo di kumesu, e kumesa kexau prublema, kumpra pistola u mata. Abo ta buska omi pa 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 dividi pa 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 dividi si prublema. Kada algen ta kada ku se prublema. Abo anti di bu muda dintu kasa ku omi, anti di nho konxe dretu, omi dja teba lei di prublema di ke kasa la nsin, omi omi ka pudi pasa tudu sesta fera bu ten ki ta manda dinheru, si ka manda dinheru mininu nho dexa di nosentesa, trabadju sta kansadu. Bu ta mininu ta trabadja di di seis ora di sedu pa ti novi ora di noti. Bandidu ta la prainha ta kume ta bebe, ku minis ta kume di dos, koitadu dintu friu ta trabadja. Si ka manda dinheru mos ta xatia ta manda mensagem mini nho dexa tolisa minis minis biroti go ka nho ka nho dexa kela kontisi não mosinho ami também gosta de mudjer sim mas mosinho bu problema risolve bu problema risolve di meu ami então gosta de assim ata namora ku um de um de mudjer ki sta li sim gosta de sim ami dja tudo nha nha renda é é pa matxona mudjer ki ta paga abo tudo aqui nkre ba fuma então mudjer é mudjer ki pa dan dinheru si nkre ba da kariera então é pa mudjer pa leba pa leba kila ka trosa ki nho sta li. Mo gajo cheio de problema, cheio de problema, cheio de, cheio de problema, cheio de problema, cheio de problema. Tipo, e acaba. Mina já visa ta manda, visa ta manda. Mosinhu, mosinhu ta konta nha verdadi. Mudjeris, nhos gosta di nhos kabesa. Omi ta manda dinheru ta deta ku otu mudjer na otel. Ta fla trosa di bo i kaba ta xatia. Mosinhu, kel la ki nho mura djuntu e ka pa e ka pa pegau pa e matau se krus. Nho koia ma nhos ka ma nho minis ma nhos ta buska nhos prublema ka nhos ta ben txora na petu. Ah Nelson, ami bu ka ten na bo sorti o ta panha bu sorti bu ta fulha. Pa un minis tambe. Omi feia ka kre nau. É kela ki problema. Omi é so kel bazofa ki ta na kaxa apertada, ki ta na lembera, é kela ki mudjer sa ta sai tras. Ala li sima ningen ka ta binha tras. Ora ntende? Kela ki mundu é duedu, é duedu. Mas un to é mudjer. Otu nen tenpu di puk di tra peruka ka tene. Otu nen tenpu di fasi pe. Mosinhu, primeru nhos ten ki ta gosta di nhos kabesa, mosinhu. Mosinhu, mina ta txorau, ta txorau, ta txorau. Ku gana mata kabesa atraves di fanadu ki ka di sel. Mosinhu, maioria di mudjeris ki sa ta sufri, mudjer es me ki sa ta buska se sufrimentu. Mosinhu, porra. Ah, 3,50. Maioria di mudjeris ki sa ta sufri, mosinhu, ami N ta konta nha verdadi, mosinhu, na kes, na kes sedu ki N sta li, mosinhu, pamodi ten un algen ki senpri, ah, Neto ta inventa, mosinhu, mostra-l un 4 mensajen so ki N ta mandadu, el fla, mo kel son txiga kanta, fla nha mudjer, son txiga kasa, Neto, oxi, oja mostra-m goma bo, N fla, konpa, mi ka bu kolega, konpa. Ami N ka ten nada ki pensa i kusa ki bu ta fase, bo ki ta fase. N fla, ka N fla si, panha bu pensamentu, bu pui dintu bu kadera. Ou abri kapiton di bu mudjer komu nho donho sta manda boka, bu soti la dentu. Si kada N ta pin, N ta pitxau e ku obu. E ka kontenti. Ah, Neto, senpri ta komenta na nha kusa. Neto, bu ta inventa kila ku ta ngana, bu ta ngana. Mo mi N ka sta li pa ngana ningen konpa. Ki ta ngana. É bo ki ta ngana un mudjer dintu kasa, ma bo é un pesoa, bo é otu pesoa na rua. Ba ta ntende? Ami N ka sta li pa ningen kridita nau. Mo sin, ami é nestu di kel jetu. Ami N ka sta li pa mi pa N ben fase kusa pa bo kridita na mi. Ba kridita na bu karera. Senpri ta komenta, dja dja N tra di amigu propi. Ah, bu ta inventa, kala boka di kila. N mostra-l, el fla, Nelson, N txiga, N fla si, ba mostra bu mudjer ka bu panha bu sotei dintu nhos kapiton, komu nhos é un dos, dos bestona. N da ben dadu. Ô, N buska-u géra propi. Mi N ka sta li pa kridita na mi. Mi ka ta paga nha, nha dívida, bo ka ta paga nha fatura. Nton, N fla, nhos ta xinta, nhos ta papia na vida di algen. Bu ta kla mi ke pesoas, ah, e ta inventa. Mosinhus, kel-la é bo ki fla. Mostra, N fla, kel-li mostra-u pa bo oja ku omi ku tudu. Ma ta sufri, ta txora. Mi ka so mudjer ki ta txora na petu, nau. N fla, mi aven ta pasa noti, N ta, N ta, N ta, pesoas ki ta sta ku dor, pesoas ki ta kunpra se, se dor, N ta sta, N ta toma konta des, N ta fala ku es, N ta kalma-s, pamodi, a, mosinhu, aki oia lumi ta ben da ku agu. Mi N ta da konsedju, N ta da pas, ka nu, ka bu fase kel-li. Monti ta kre fase kusa eradu. Ago monti di pesoas, maioria di Lixonburgu, N ta fla, Nhos ratxa el kadera. Mi ningen ka tra nada. N fla, Ami N ka sta li, ke ki bo bu ta pensa di mi no? Ami N sta pa ke ki mi N ta fase? Mi ke ku ta pensa é bo ki ta pensa. Si bo bu ta atxa ma bo é, ma bo é inportanti, mata kabesa su ka mori, N ta fla ma bo é, ma bo é igual. O bo ta kai sta baxu, su te Zeka Diabu ku 4 grandon, N ta fla ma bo é midjor ki mi. É kela ku ten un monti algen, es ta pensa kusa di bo ki nen bo ka ta da konta si kela ta izisti. Pamodi si algen ku si boka, ku si pensamentu, pensa ke ku kre. Mo fla, Nelson, dja N ta mostra, N ta mostra nha mudjer ki nau, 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 Nelson, bu ten razon sin. N fla, Yoli, panha kel di nhos, ke ki nhos ta pensa, bo ku mudjer ku tudu, panha bu tranka dintu kadera. Kaba bo é ton kobardu ki nen buska géra ka briga ku mi. Ma yo sa ma é faka intra bo koi. E ke kila. Pamodi ten un monti ke es ta oi algen, es ka ta konsigi fasi live sima mi, es ka ta konsigi. Ti mi ten fama, ma ten algen ki ka gosta di bo. Ma mi ken ka gosta, so mata kabesa. Mi ka bo ki pun na mundu, bo é ka nha mai, bo ka nha pai, N ka ta muda ku bo. Nton, mi N ta kre pa gosta di bu fidju ku bu mudjer ku bu kabesa. So kila, aves nen kila nhos ka ta gosta. Bu ntende? Mosinhu, pa N fla nho, minina, mosinhu. Minina, anti vivi ku mos, mo, mos, mosinhu, é prublema ki ke mos tene. Mosinhu, un é un xi mensajen, é prublema, é prublema. Mo dja kumi mina dinheru, ti dja fai ta koka, gosi dja, dja, dja subi alatxi. Mina go dja dodu go. Mosinhu, nu toma kuidadu aki nu da, aki nu, aki nu da omi un algun kusa, aki sta ku un omi. Kuidadu, pamodi maioria di mudjeris ki ta da omi kusa di valor, nunka omi ka ta fika ku bo. Mosinhu, mi N pasa, mi N vivi ku mudjer ki dja dan, dja dan, dja dan ti ta da medu toma. Ami N vivi ku mudjer Ki dan kusa ki N txoma nha mai, nha mai, nha mai fla, Ko toma, é txeu dimas. Nhos obi sima N ta fla nhos li. N fla nha mai pamodi mi N ka mutu gosta di Ka pamodi ma su ma su dadu ka toma N dadu kusa era txeu dimas pa pui na bu nomi N fla nau kila N ka ta toma N txoma nha mai pamodi nha mai nu ta papia senpri N fla mai dja ki kusa ki N na traba li pa N toma mai Fla ka toma Kusa dja ki bu fidju podi uza ka bu toma di mudjer nau Pamodi un kes tipu mudjer la Amor ka ten. Mudjer, N ta kontau verdadi, ka ten mudjer na mundu ki ta peta omi ki amor ta kria. Kada bes ta kria so raiba, pamodi abo ta pensa so na kel dinheru. Ami tanbe N ta fla mosinhu, mosinhu avê bu ta oia mudjer, bu ta oia klaru ma kel-la ma sta na mau kaminhu. Ten mudjer ku ta oia klaru ma el mi ten ki ranja omi di si kalibri. Ka ta ranja nau. Es ki ta ranja so omi rapaz di Santana, rapaz di Piku, da ke kola. So omi ta da lenbida, so omi bandidu, so omi ki gosta, bandidu nau, so omi ki gosta di munti katota. Sima mi un bes. Si omi, Mosi N ta konta un verdadi, ka pamodi nada nau mosi. Ami N vivi un monti vida na nha vida. Oxi, oxi N ta fla nhos, sima N sta li, ten un monti kusa ki N ta fla, N ta konta verdadi, N ka ta fasi mudjer propi. Ten un monti kusa na mundu ki oxi pa N sta ku un mudjer pa N fazel. Amigu, oxi. Di nha mai ki amor ten monti senas Monti senas ki mi dja N fase Dja un omi ta fase kila N ka ta fase mas N ta pidi Dios nton pa N fika mi so sima sta li N ta fika mi so sima sta li Nunka mosinhu ten ku mosinhu nunka ki bu ki mudjer ta da omi Senpri omi mosinhu imajina un kusa Omi na vez di labanta pe pa ba trabadja ka ta trabadja Omi dja fika Tudu sesta-fera senpri un prublema. E omis sa ta bira ta mata familia. Ma familia sta duenti, kili kila, kili kila, ta mandadu sen dinheru, ta xatia. Kes pesoa, mudjer ku si fidju, na vez di ba rostoranti, na vez di ba tra kes kabelu ki sta na kabesa, ki ten mas di 4 mes ku el na kabesa, bu ten algen ku orelha di odju pretu finu, so na kuze? Ta txora omi. Omi panha bloki. Djodu fora kabesa, ku gana mata kabesa. Mosinhu, no no sabi ben kenha ki no ta meti ku el, mosinhu. Nhos toma ku, mosinhu, bo bo ta kumesa namora ku un omi ka ten nen un simana, omi ya ben ku tamboru, pan xeiu di prublema, ya ben riba ya pui dentu bu kasa. Omi ya ben ku ku tamboru xeiu di prublema, kada vez mas prublema, kada vez un kusa, ma ki tudu kila ki ta risolve dinheru. Tudu kila ki ta risolve dinheru. Agora kel pessoa ka ten mon pa el ba trabadja. Otu mesmu, otu ta fla logu, nha família ka ta dan. Família ka ta dau pamodi bo é bandidu. Ten un monti di, di omi ki ya konta família di ban, ki sta na Cabo Verde, ta konta família, ta konta tantu mintira ki nun família ka ta liga-u mas nen su meste. Ta buska go tolona pa, pa da riba del. Ta buska mudjer pa da riba del. Mudjer ta, mudjer ta bai, rapaz ta toma ramedi ta kume, rapaz ta bibi grogu ta kume. Minis ta pensa ma rapaz ten amor pa es. Minis ta panha kurason ta intrega kel rapaz, rapaz ta pega ta ratadja. Ta panha se amor, ta panha ta pui la koba di koka. Ta bai ta kume ta bibi ku kel ku kel ku kel otu. Aki ya kume ya kume ten un monti di omi. Bu sabe kuzê es ta fase? Es ta ben pa bo, es ta pega, es ta kumeu, bu ta kau verdi, ta ma ta kumeu tudu tudu, es ta blokiau, es ta torna pasa pa otu. Nhos toma atenson, monti minis a ku sta ku un algen, bu ta ranja un algen pa nhos dividi amor, pa nhos konxe kunpanheru, bu ka ta ranja un pesoa pa pa abo ta tene bu prublema, pa bu ka tika ku el, na pa panha prublema di omi. Kaba monti omis kre pa mudjer aguenta ses visiu. Dja N odja makaku bedju din ku mudjer dintu kasa ta konta mintira, ta konta mintira ma ma kel-li akontise, kel-li akontise, ta djunta ku familia so pa ka paga renda kel mes. Ah ku ka paga renda, mil italianu dja dja guarda. Pa mudjer ka sabe, es ta fase, es ta pur anu es ta fase 4 bes. Si kel mes li es ta fase di tudu pa e ka paga, di 3, 4 mes pa fase, es ta guarda kel dinheru pa e ba kume ku puta la Kau Verdi. Ami N ka sabe tudu. N ka sabe tudu. E fala, mi N ka sabe. Agora nho ba ta toma remedi, petu, kurason kapri, kai la ku kuma nho sta boka. Mosinhu, fala un kusa, un kusa. Ami, ami, mosinhu, ami ten munti senas. Ami, ami oxi N pode julgadu pa, pa pesoas, pamodi munti algen, es ta konfundi mi li nsin ku pesoalmenti, mosinhu. Mosinhu, ami N ta fla, N ta fla un kusa. Dadi ki N ta fasi nhas vídius, Ten un monti algen, mosinhu, ten uns 4 dia li sin, alguns pesoa manda-m un mensaji ki pesoa manda. Mosinhu, si pesoa manda nha un mensaji, ka nhos manda-m, mosinhu. Ami so kre pas. Mensaji, ami so ta ta fla-m manda mensaji. Ka ten nada a ver ku isu, mosinhu. Mosinhu, abo ku bu tilifoni ta fasi kusa ki bu kre. Abo ku bu pensamentu ta fasi kusa ki bu kre. Mosinhu, ami gosi si algen txega na mi ki txega ki fla-m. Ki fla-m si, Nelson, abo i abo i ta fla-nu i si ku si ku si. Mosinhus, prubléma sta na el ki ba fla. Prubléma ka sta na kel pesoa. Ami, imajina gosi li pa N manda-u mensajen pa N ben papia-u di algen ki N kustuma tivi, nu ka sta más, na vez di tenta rakupera kusa ki e pirdi, na vez di tenta fase kusa ki ki bali, fika na bu kantu. Mosinhu, a ku sta ku pesoas pa N ta da un konsedju pa nos tudu ser umanu. A ku sta un ku sta ku un pesoa. ki nhos ta nhos staba djuntu ka da pa nhos sta mas nhos ten momentu sertu nhos ten momentu bunitu nhos ten momentu tristi ka si ka da mas vida ta sigi mas go pa ke go ki mi go ta manda mensaji pa pesoas ki bu pode oia ma pode o sinhor vida ta sigi nka ten nada ki ba txoma pesoa pa mal di bo kulpadu si bu xinta fika na bo Dja fla pora bo kel algen la e sta ku el tudu kes tenpu la kel pesoa e ka da diabu gosi di nsin ki e sipara ki pesoa Ten tudu difeitu asi. Mosinhu é ka tudu kusa ki algen ta fla ki pa nu kridita mosinhu. No nu kridita na kel ki no nu ta pasa, na nu kridita na kel nu pidi Dios pa abensuanu, pa tudu da sertu. Ami sima N sta li mosinhu mi N ka ta diseja mal na ningen ki no nu staba. Nha mai di fidju, pesoa ki nu ta viveba i si nu ka sta djuntu mas, vida ta sigi. N ta pidi Dios pa N ka riba pa N fla oi mau pesoa. Nton mau é mi ki staba la. Pamodi a ku sta ku un pesoa, nhos ten momentu dretu. Mos. Kel-li é un kusa ki ta pasa txeu na nos kabuverdianu. A ki nu sipara, nu ten ki ta ben di frenti pa nu pa nu atxa uma pesoas pa nu koba. El é un kusa ki N ta resebe txeu. Dja N kustuma propi, li na Lixonburgu propi, ten makaku bedju propi ki mi é mi ki fla-m propi. Kel-li é konbersu di nos munti di omi. Un monti omi ta largadu ta fla si, Ah, mi larga kel na npresta la. Mo si ami N ka ten ki nada ki fla, kada sertu, kada sertu. Ô intende? É pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta li, mosinhu, nu nu ruspeta pesoa ki nu sta djuntu, ka sta sertu, mas kome si purke pesoa rau ku krifi. Pamodi imajina si bo bu ta si bo bu ta rapara na mundu, é kel pesoa ki ten kulpa ki ta ben di frenti ten papia. Dja rapara kel kusa li na un monti pesoas. Pamodi yo yo. I onti, onti N sa ta falaba ku i ku un mos, i txoma-m, i txoma-m, i fla, Nelson, N meste dizabafa dus kusa ku bo li. El fla, Ya, N ka staba ku un sinhor, nu diskuti un kusa ki ka ten nada aver, mosi. Mosi, ami N ten ki ta difende mudjer, ma mudjer tanbe aves tanbe sta tola. Konsedju ningen ka ta kre obi nau. Si N sta li N ta koba algen na mai N ka sabe modi. Ami N sta na da konsedju, N sta na kusa, mosi kusa ki é lamentavel, é un kusa ki é mesmu tristi. Mo txoma-m, e txoma-m e fla, Nelson, meste fala ku bo, é un kusa mesmu inportanti. Mosinhus, nunka ki bu sipara di un pesoas, nhos invita mesmu nos omi pa nu ta nu ta koba kel pesoa ki nu ten fidju ku el, mosinhu. Mosinhu, ami oxi N ta fla kel-la. Mai, kela, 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 kridita si bu kre. Abo ta sta ku kel pesoa ki nhos vive djuntu, nhos ten fidju más di 10 anu, nhos ten fidju grandi, bo ta txoma na tilifoni pa bu fla ma eu larga kel nanprestinha di merda la, ma el ki tene bo ku azar, mos. Nu kontrola, mos. Mos, nu kaba ta diskuti i mos ki ta entra ku mi, mo fla, Nelson, kel li é kes tipu pesoa ki ta poi algen ta briga faxi. Ô modi ki bu ta fla ma eu larga kel nanpresta di merda la pamodi mi tene ku azar? Konpa ki bu, a ki bu sta ku un pesoas Ki bu atxa ma ke pesoa un satanas na bu vida, ka bu lima i na bu boka, konpa. Yo si, yo si para da grasas a Deus dja, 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 dja saiu di mo. N fla, konpa, modi? Fodas, ami N ten mai, N ten irma, konpa. El fla, no, konpas, mo kel-la é un diabu, mos. N fla, abo, abo é Deus. El fla, no, mos, ma, ma el. N fla, diabu é ku diabu ki ta sta, mos. N fla, bu ta txoma-m pa bu ben pa N fla di mudjer ki nhos ten fidju, bu atxa kel-la suguru? El fla, ah, ma mi N ta difende so mudjer. N fla, konpa, ami N sta di dentu kadiera di mudjer. Abo bu ta ben bu ten txoma-m? Sima bu fla ma mudjer é diabu, se é diabu ku sta ku el ku lima na si boka, da grasas a Deus, Deus dja trau dja trau di pe di diabu. El fla, Nau, Nelson, nau, N ka ta fla ma é verdadi, mosu. N fronta konpas, abo ka sta maradu la. Fronta é pa sta dintu kadia. N fla, bo minina, nhos sta djuntu, bo sta obrigadu sta ku el. Gosi nha nhos sipara, bo ten ki ta koba-l di tantu asi ki nhos ten dos fidju. N fla, na kontrola bo. N fla, sta dia dimingu, su sta uza bu droga. Uza bu senas, ma e ka kontenti. Amigus anti ku toma tilifoni e fla, Porra, paxenxa na mundu mos. Koma modi ki bo ta sipara di bu mudjer ki nhos ten munti anu, nhos ten fidju grandi, sipara poku tenpu li. Ta koba mudjer di na npresa di xuxu, ma Dios ki juda mi sipara di kes satanas la. Ta koba mudjer ki kes e, e, e mudjer ki sta mora djuntu kasa ki es ten, es ten do fidju. Nos nha ki Dios libranu di mudjer ki nu ta fla satanas, nu da grasas a Dios, Dios atanu di la ku pas. Sen géra, sen mete bu mon na kunpanheru. N ta konba Satanás i ku Satanás ki ta sta. Apostu si kel mudjer ki ku sta djuntu ku el ki nu vive uns, acho ki uns 15 anu pa li. Mulher, si bu atxa ma el é ton Satanás si. Da grasas a Deus, Deus dja trau di mon di Satanás. Bu ntende? E kel-la ki N ka ta intende kabuverdianu si. Aves é nos ki é diabu. Aves é nos ki é u dimóni. Nu ta fla pesoa, akoia, akoia pesoa ben di frenti, ben ta, ta ben ta koba. Mo mos ka kontenti, ka kontenti, ka kontenti. Mo nu, nu diskuti rixu. N fla, bu txoma na tilifoni, mo si urjenti pa N koba mai di bu fidju. Algen ki tra bu fidju di dentu kadera. Algen ki ten bu fidju ta da kumida. Algen ki nho, ki nho mora dentu kasa monti tenpu, pa nho fla-m ma é diabu ku sta ku el. Abo é kuzê? Nunka xuxu ka ta sta dentu ku, ku Deus. Abo é diabu. É si tanbe ki ten un minina ki sta ku dor na petu. Mosinhu sta ku dor na petu. Mosinhu fla ma ta mata kabesa através di omi. Ma ne ka omi ki yo mora dentu ku el, ki yo konxe. Nau. So omi ki sta la si kasa ku si mudjer. Pamodi prubléma di un monti mudjer ka kre ranja omi feiu sima mi, elis kre ranja omi bunitu. Bunitu bazofu. Beias tanbe ka kre ranja omi di ses kolega. Ntende? Ntende? Minis ta ranja, minis ki ta panha prubléma ta pui na kabesa. N fla, Minina, pa N konta-u verdadi, pa N konta-u un kusa. Abo, omi ku sa ta txora di kes kasta li, é omi ki sta la si kasa, bu ka sabe nen si ka ten mudjer, omi ka ta preokupa-u di noti. Omi é problema so problema di dinheru pa bu sa ta txora di kila mi na da grasas a Deus Deus ka pu xuxu kanbau dentu kasa pamodi ten omi ta kanbau dentu kasa toma ta toma kasa ku mininu ku tudu un fla nhos ta ranja omi ka ta ten nen un simana manhan bu ta atxa un omi ki ta trau ladu gosi bu ta pega un mudjer gosi nisin bu ta fase bu ta abuza del bu ta abuza del bu ta abuza del sima kel mosa ta abuza di kel minina la N ta kontau na kel lus di sedu li. Un dia bu ta atxa mudjer ta faze-u kel mésmu kuza ku faze. Mosinha, mi kel-li dja N pasa-l, dja N ten spiriénsia. Bu ta tene ómi, bu ta injúria, bu ta faze kuza ki bu krê. Bu ta faze kuza ki bu krê faze. Injúria, pô kornu i faze. Si krê txá kasa, ka bu abri pórta, dixa na sen katxor. Un dia bu ta atxa ómi ki ta faze-u piór kuza ki ten na mundu. Mosinha, kel-li dja N pasa kel vida li. Dja N pasa-l ku mudjer. Dja N pasa-l kel vida li. Na kel mundu, nhos obi, na mundu ki nu sta li, N ta da nhos un konsedju, na mundu ki nu sta li, tudu kuza ki bu ta fase di merda bu ta fase algen, el ta kariba di bo antis bu móre. I N ta pidi Deus pa tudu nos ki ta fase mudjer mal, ki nu ta fase, ki nu ta fase, nu ta fase mudjer i omi tanbe. Sta un monti omi ki pasa, pasa mal ku mudjer. É sima mudjer ta kre, é si, é si ki ta, é si ki ten ki ser. Bu ntende? Un dia bu ta paga-l muku. N ta kre pa nos tudu na mundu, tudu ke maldadi, ke runhesa ki nu ta fase pa pesoas, pa e kaba ta volta pa nos. N ta fla ku mi ku tudu, ami é ser umanu. Sima sta li, bu sta ku mudjer, bu ta, bu ta ngana, bu ta ngana, bu ta ngana, bu ta ngana, bu ta injúria, bu ta fla, bu ta pa tudu, pa ben, pa ben tudu en dobru, riba di bo. Entende? Ten un monti omi ta tene mudjer dentu di kasa. Bo sin ta ta jura, ta injura, ta injura, ta injura. Oia mora kes e kel omi ten mas un gaju ke ta papia ku mi, kel li ta sta na Bélgika li propi. El sta li na frontera na Bélgika li propi. Bo sin ke mos ben di Bélgika ben kontan. Bo sin ta reklama kel ami ma omi omi. Bo sin ten un monti di nos ta sta pa nkontra pa nfla nhos un kusa. Monti di nos. Nhos obi, nhos obi nha un konsedju di kel rapasinhu li. Ken ki ta obi nha konsedju, ta obi. Mos ka modi ma mi é midjor ki tudu algen, ma ten munti senas. Ami N sabi ma mi un dia ta ser filis, ma N ten serteza na na omi. Pamodi, mosinhu, ami N vivi tudu, mosinhu, tudu vida ki tene dja N dja N vivi. Gosi si N kre para ku un kalker kusa ta para. Mosinhu, nhos obi un kusa li. E, pa N fla nhos un kusa, nhos nhos kridita, nhos kridita ma kel-li é verdadi. Pa N fla nhos un kusa, mosinhu, N djobe mo dentu rostu. Pamodi munti nos kofri nu ta djobe algen na karu. Gaju ku kel lun sepa jibi. Mosinhu, pur isu ki ta fla mosinhu, ave bu ta ten tudu kusa ma ta faitau kel un kusa pas dentu bu kasa. Mosinhu, kusa ma ki ten na mundu e po sai po sinti medu txega bu kasa. Kusa mas tristi ki ten na mundu e po sai po fika na porta kasa. Kusa mas tristi ki ten na mundu e algen bu ka ten forsa nin undi ku ta, nin undi ku ta paga. Ten ten un monti di omi ki sa ta muda ku mudjer. Abo prublema la bu sa bo sta la pa paga renda ku dispeza. Bu ntende? Mas kel ki amor, kel ki é pas bu ka ten. Mosinhu, modi ki un omi ta sta dentu kasa ku mudjer? Dentu kasa ku mudjer? Mosinhu, tudu algen ten si dor. Ma nu ka pamodi mo sta obrigadu a seta bu dor pamodi ba ta fasedu. Mosinhu. N ta fla mosinhus, kusa más tristi ki ten na mundu é pa omi ta txega kasa ka ta riba porta. Bo ta ntende? Fidju ki ka di bo ta kanba, bo ka ta kanba, bo ki ta paga renda. Mosinhu, ave bu ka ta kridita, bu ka ta kridita ma é verdadi. Un mos ki xinta konta-m un, un, mosinhu konta, mosinhu N oja ma mundu ki nu sta li, ave bu ta fla nha prubléma é nha é prubléma, mosinhu ten algen ki ten prubléma tristi. Mosinhu ten, ami N ten di meu ki si N konta nho ka ta kridita. Ami N ta fase eradu tanbe, ma mosinhu N ta kridita. Mosinhu ka sta li pa bu panha eru pa bu pui riba bu kabesa nau. Mosinhu kada ken ta paga si eru. Mosinhu makaku beju kantu ki ben ken pa ku li kel uma sepa jipi. Ma kel uma sta pon di jipi ta kla ma kela ma vida ka sta tanbe mutu mariadu tanbe nau. Pon kafe di antis si oiau ku pilon di kasa ta atxa ma ami nta fla si. Mosinhu modi ki mi nta muda dentu kasa ku mudjer nos dos dentu kasa bo ku mudjer nos dos ku mininu ki ka di bo. Mosinhu ami ka ta intende mundu mosinhu. Na mundu ki nu sta li si mosinhu aves aves por isu nta fla tudu ningen ka nho dexa prublema ta nho konta kabesa mundu mosinhu ta ten ten algen ki tene prublema ten algen ki tene prublema ka sa ki ora ki ta prezu ten algen ki ki ta dita ka ta durmi pamodi dja ku sa mata algen ten algen ki dja viola ma mosinhu aki nu sta aves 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 nu ta aves nu ta nu ta sta na kaminhu eradu mosinhu un monti di algen sta ku pesoa eradu un monti di mudjer ku omi sta ku algen eradu N ta kridita mo si makaku bai te sta ku mudjer radu. Mo si mostra mensajen ka mandan keli kel pesoa reservadu. Modi ki bo ta sta ku mudjer dentu kasa 3 mes abo ka ta diskoteka abo ka ta nun kau bo nen facebook bu ka ten nen ka algen modi ki mudjer ka ta ba pitadu dentu kasa. Mo si mi N ta fla nhos un kusa nhos ki sta li mi kantu ki mos flan e flan mudjer fla na ma e ka ten kabesa pa e Modi ki bo ta muri dintu kasa ku mudjer? Mudjer ta sai fin di semana bu ta fika na kasa. Mudjer, mudjer konpa, aves un monti di nos no ta kumpra nos kornu ku no mo. Modi ki mi nta ten mudjer dintu kasa, mudjer ka ta dan pitada. Pitada, ami nta manxi nta trabadja na obra tudu santu dia, di, di sugunda a sabadu. N ka móre, ka tota riba nha kama, nha, nha frenti ka tranpa munta. Mosinhus, ten mudjer ki ki kumesa ta deta ku omi, omi pa fora, ta kumesa xinti noju di omi dintu kasa. So ki omi dintu kasa tanbe ka ta larga pamodi bu tene ke buraku pa sta la. E ke, e kel buraku la ki sa ta mata munti algen, ki ta tapa, ki ta kaba ku munti lus di pesoas. Mosinhu, e kel prublema É la undi bu sta. Bu ka ta sai pamodi mosinhu más duedu ki mosinhu. Kada un ta tene si dor. E manda mostra mensaji ke manda mi mudjer, mo fla ka ta durmi ti manxi. Mudjer ka ta da pitada. N fla kompas, é un mudjer na mundu ki ten. N fla abo ku sepa karu di kel-li. Abo nton ku mudjer dintu kasa nton abo abo mudjer bu ten tu kasa pa pa algen? Mi N fla é verdadi. N fla koma mi N ta ten mudjer dintu kasa ka ta da pitada N traja mudjer pa fora. Não, mi mi ka ta sai, mi kre, mi kre. Mosinhu, sta un monti omi ki sta ku algen eradu, mosinhu. Un monti di omi sta ku mudjer eradu, mosinhu. Mosinhu, so ki monti pesoa ta pui na se kabesa ma kusa ta midjora. Mosinhu, 3 mes dentu kasa i mudjer ta sai. El fla, el sai ku se, ku, ku, ku se amiga, fla si, Anu, mosinhu, nu para ki nu, pa nu ta fla nos maridu ma N ta aniversáriu di nha amigu. Sa ta ba otel, ta munta. Ta da kobu. Mudjer aki sta ku omi. Mosinhu ka ten nada mas sabi. Mosinhu da si un omi ki ta ba diskoteka, un omi ki ta sai. Mo fla ka ta sai. E mostra algun mensajen. Mosinhu aventa, aves, aves akel ki pensa, ah Nelson, mosinhu, ami é un pesoa ki ajuda várius pesoa. Mosinhu nu toma kuidadu. Pamo aves la undi ki nu ta vive, é la, é la undi ku ta paga bu dispeza, la undi ku ta ten pas, é la ku, é la ki xuxu ta, ta, ta sta. Mi ki fla nhos, mosinhu dja rapara un kusa. Mosinhu na mundu ki nu sta li, mosinhu nu kuidadu ku fasi pa algen, nu kuidadu ku, ku spera en troka. Ten, ten, mosinhu ten un monti omi, ten monti omi, so txia kasa. É só kobransa dentu kasa. Mosinhu kusa duedu ki ta na mundu ta sai bu ta trabadju di sedu pa noti mosinhu ta tura merda di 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 xefi bu ta txega kasa bu ta toma kontra ku diabu dentu kasa mosinhu ten un kusa ki N sabi sufrimentu ka mata ti oxi nunka ka mata ta due go ka mata ti oxi dor ta due ma ka mata ningen ti oxi. Ki ta mata é morti. No morti nu ka kre mori mosinhu. Sta un mosinhu, N fla koma, N ta kuatxa rabesa, mi ta fla-u papu retu. Djobe N ti bu txiga li. El fla, N ta txoma nha mudjer, ka ta responde telefoni. N fla koma, aves, aves, aves nu sa ta pudu kornu klaru nu ka ta odja. Na kel parti la ta da morti. N fla, Konpa, na bu parti li, si bu ka toma atenson, bu ta mata algen. Imajina bo detadu la na kasa, mudjer ta sai ku amiga, ta txiga kasa li 3 ora madrugada, ta txiga, mosinhu, no toma, pamodi mudjer aki kumesa sai pa ladu, mosinhus. Mosinhu, traison é kusa más sábi ki ten na mundu, mas é kusa más prigu ki ten na mundu. Más tristi ki ten na mundu. Mosinhu, ka nu dexa pesoas ki no nu ta ranja fase-nu sufri. Nen fidju ki nu ta pari, ka nu dexa fidju ba lonji dimás. Imajina un algen ku ta ranja, ku ta konxe la, ke ka bo ki kria, ka pa, pa ta fase-nu diabus di kuatu. Imajina algen ku maridu ku dentu kasa, mudjer ka ta da-u pitada. 3 mes. Se é omi ki ta N fla konba, mininu konba, pobres. Sai bu ranja otu mudjer, bu sta obrigadu. Pode si mu ta paga renda, bu ta paga renda otu kau. N fla, bu pensa mi tanbe N ka tinha dor tanbe? Nton ami nton N ten ki ta ser umilhadu pa restu di nha vida? Konba mostra mini mudjer ma e ka so bo ki é mudjer, ma e ku mudjer. Pamodi e ta komu e sa ma bo ki é tolobasku e bo é tolobasku ta paga renda, ta paga tudu, ai dja ai lei ta e ta trankau na pe. Bu ntende? É si ki bu ta oia nu ta kaba ta mata kunpanheru. Bu ta ntende? N fla, imajina un kusa, ta txiga, mosinhu, aki bu sta ku pesoas. Mosinhu, gana di fase amor ku kel pesoa, pesoas ka sta li pa bo. Bo ku gana namora. Bo ntende? Mosinhu, imajina un kusa, bo ku gana namora, abo ta trabadja kansadu, bo ta txiga kasa, bu txiga bu ten un mudjer pa namora, ta txiga kasa i so gera. So gera, so gera, so gera, so gera. N fla, konpa, toma kuidadu. Abo é kada dia mininu, ten 50 anu, toma kuidadu. Un sin kila mas ta kontise so na pesoas ki sa ta traze di Kabu Verdi. Omi ben ku mudjer la di Kabu Verdi, ku mininu ku tudu, dja sta dja sta un 9 anu djuntu. A ves, mosinha, monti di monti di di un monti pesoas ki sta ku algen mas e ka e ka sta ku algen sertu. Mi N ta kridita na kila, mosinha. Mi ami N ten várius spiriensia na mundu. Aves nu ta sta ku pesoa eradu. I aki nu sta ku pesoa eradu, é difísil nu sai di la. Pa bu sai di la, bu ten ki bu ten ki ta Mosinhu, sufrimentu ka ta mata, si ta mata mi nha moreba. Bu ntende? Mosinhu, ami N fala ku mos pa, pur izemplu, fla ku omi, N ta konta verdadi. Ami N ta sta dentu kasa ku mudjer. Mudjer ka ta da-m pitada, N ta buska pitada pa fora. Mesmu na konbersa, bu ta obi un klaru, un omi fla, ma el me, ma es ten un fidju. Ma el dja ka ten idadi pa kila. N fla, Konpas, mas tristi, mi na ta matau us poku. Di kel ki N oia na mensaji ke ta papia ku minina, te na mensaji mi na ta saia ne pa ka manda mensaji. Te ta txoma, ka txoma, ta txoma pa ke? No sinhor, ora ki nu sta ku pesoas ki dja dintu kasa ta fika un, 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 un kó di batalha, aki ya ki nu sta ku pesoas ki dja ka ta ben so kobransa, ka ta ben so briga. Toma kuidadu kel-la é prigozu. Toma kuidadu. Toma kuidadu. Toma kuidadu pamodi é si ku toi algen ta poi algen mo. É si ku toi algen ta mata algen. Entende? Bo si imajina bu ta sai bu ta trabadju bu ta txiga kasa é so diskutimentu tudu dia. Bo ta entende? Pur isu ki N ta fla nos, nu toma atenson mosi. Nu toma atenson ku txeu sena. Nu toma, nu toma atenson mosi. Aves, mosi, bu ta sta dintu kasa ku, ku, bu ta sta dintu ku pesoa, bu toma kel pesoas, e tene komu un tolobasku. Kel pesoa ta tratau mo ratxa di kadera, bo sta la. Pamodi oxi bu ta dixadu na rua, manhan bu ka sabi ki dia ku sta paradu pankada, bo ka sabi mo kuse ku ta pasa. Bu ten ki ta poi un pontu final, mosi, na mundu li bu ten ki ta, bu ten ki ta, bu ten ki ta sabi sufri pa bu vense. Bu ntende? É kela ki, é li ki sta problema. Nos tudu na mundu nu merese ser felis. Ma mosinhus ten munti algen ki si bu ka ta kuidadu bu ta, bu, i pesoas ki bu ta ranja ta kaba ku bu vida. Ten un mina ki sta, ki sta, ki sta dizanimadu. Ten mas un mos tanbe ki sta afrontadu tambi ki sta afrontadu tambi. Un se mi kustuma pasa pa kila. Bu ten mudjer dintu kasa bu kre bu kre pitada ka ta paga nau. Dja N pasal. N si N pasa-l propi. N pasa-l un simana. Ma di mi akabadu un simana. Não, su sta duenti otu kusa. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Não, mocinho ta conta nha verdade. História di kel gajo ki ta sta li na el ta sta li na Bélgica, li sim propi. Pamodi pe txiga li un hora tal di kaminhu pa un homi, pa un homi ben un hora, un hora tal di kaminhu pa ben kontan. Mocinho mostran alguns mensagem. Alguns konversa bu ta klaru ma bu ta konpa ku atxa bes nsa ma bu pode gosta di un mudjer ti koka ma aves mudjer ta matanu uns poku é modi Ana Duarte aves ta mata é si ku ta oia un monti mudjer ta sta ku omi su ka ta kuidadu omi ta matau uns poku so ku maldadi ta sai ka ta txega kasa ta injuriason ka ta ba ku bo no kau ka ta fasi konpra ku bo ka ta djudau dentu kasa ka ta nada i mosinhu duedu ku ten na mundu. Kel li é más tristi inda. Amanti, mudjer, o Mi ka pudi fla tudu kuza. Mosinhu, munti algen ta pensa, mosinhu, ami é un algen grandi, mosinhu. N ta konta nhos verdadi. Mosinhu, ami alves algen ta konta-m kusa ki N ta klaru ma bu ta, ami, ami, so ki mi N ten pasiensia. Ami N ten pasiensia txeu. N ten pasiensia txeu. Api tanbe na na senas ki mi N ta faze li, N ten ki ten pasiensia ku pesoas. N ten ki ta ten N ten ki ta ten nha pasiensia pa pa pesoa ta fala ku mi, pa N ola, pa pa N da-u atenson, pa N pa N fala ku bo, ka bu dexa kila kontise, ser mas forti. I na mundu ten altus i baxu, i vida nu ten nu ten ki ta sabe djuda es pesoas. Pamodi oxi é mi, manhan é bo. Pamodi aves, mosinhu, kusa duedu ki ten na mundu. E po sta dentu bu kasa, bu ta pasa un sena dentu bu kasa tristi mosi. La undi ku ta paga dispeza ke po txiga kasa, po txiga po diskansa, po bu ta txiga sima bu ta kontra ku xuxu dentu kasa, bu ta ntende? Ma keli, keli e ka so mi, e ka so bo nau, munta algen ta pasa pur isu, so ki munta algen ten ki ta toma midida mosi. Bu ten ki ta toma midida, si bu ka toma midida, mosinhu, ta txiga un tempu ku ta fika ku ta anda ku ta papia bo so, bu ntende? Pamo na mundu nos tudu nu merese ser filis mosi. Na mundu. Ten Mosinha, é ka pamodi kel ki bu bu ta pensa ki mi ten, é ka pamodi kel ki bo bu kre pa N fase, kusa ki bu kre pa N fase ki bu ten. Mosinhu, na kazal nu ten ki ta intende kunpanheru. Abo bu ten ki ta tra, ten un monti pesoas ki ten uns paranoia ki kes paranoia ki e pensa é kela. Nu ka ten ki ta ba pa kela, mosinhu. Nu ten ki ta fase kusa ki ki ta atxa ma é sertu pa nos. Ntende? É sima nu ta oja txeu omi i mudjer ta ta puta blokia mai. Pamodi mai ka gosta. Txeu ka ta pabia ku fidju através di pamodi nau mo si. Mudjer si ka gosta di bu familia ou familia ka gosta des é dos ki ta disolve ses prublema. Bo ntende? So ki mi go N ta fla nhos un kusa ku si. Ultimus tempu li i pur pur isu ki N kaba ta ta dizabafa ku alguns pesoas pamodi é é mensajen muita forti. Bo ntende? É mensajen muita forti di di omi ku mudjer. Bo ntende? N ta fla nhos di fundu di nha kurason, é un mensajen muita forti ki N resebe di sesta-fera pa gosi. Asin, N ta fla nhos di fundu di nha kurason, mosi, é un é un é kusa mu mi ke ta fla nhos, mi mi ku Deus ki sabe kuse ki N ta fla nhos. É un mensajen di pesoa muita forti, N kaba ta pamodi i pamodi ami é fraku, mosi, ami é fraku, N ta konta nhos verdadi, N ta fla nhos di fundu di nha kurason, mosi. Últimus ténpu resebe mensaji di di é di ómi ku mudjer ku tudu muita fórti, muita fórti. N ta konta nhos verdadi i N ta pidi Deus ki nada ka ta kontise. I kes kuza li mexe ku mi txeu pamodi N fika N ta deta noti N ta fika N ta pensa kuzê ki minina é kapaz di fase. Pamodi ómi nhos sabe ma é mudjer ki ta fla ma ami pa mata kabésa N ta mata mudjer. É muita fórti. So mi ku Deus ki sabe kuse ki mi N ta papia i e kusa ki N ten mas di ora N ta fala ku kel minina N ta fala ma e muita forti e muita forti pur isu ki N ta fla nhos un kusa ami N ta pidi Deus kada vez mas pa da mas forsa pa N pa N ta fasi nha live pa N ta pa N ta dizabafa pa N ta da nhos konsedju pamodi munti pesoas otu ta ta gosta di omi mas di ki ses kabesa N ta konta nhos verdadi ma sériu N ta fla nhos di kel manhan ki N ta di nha mai ki ka sta ka sta oxi. É mensagem muita forte. É mensagem muita forte. Que kusa li mexe ku mi propi. Mexe ku mi. Pamo na vida, mocinhos. A vez, e a vez alguém ta entra na bu vida. Ta entra na bu vida, há que ta sai, ta, e ta toma, e ta, e, há que ta sai di bu vida. Tem homem que sai manipula mulher. Tem, tem, mocinho, sufri, a mim, só que mim ta fla tudo mulheres como se não toma atenção com pessoas que não ta conche. Nu toma atenson ku. ku ku txeu kusa na mundu. Nu ta aseri, nu ta konta, nhos toma atenson ku nhos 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 paxon ki nhos ta tene pa omi la. Nhos toma atenson ku gosta di omi, ok? Pamodi nhos ta ten fidju pikinoti. Pamodi ten mudjer ki é fraku. Mosinhu, algen dja ku sta ku un omi, nen nhos ka nhos ka mora djuntu, nen nhos nhos ka konxe inda 100%, omi sta ta pupa tra bu vida, imajina si nhos mora djuntu. É pur isu ki N ta fla nos nos tudu mosinhu, nos tudu nu da mon na testa, nu rasa, nu pidi Deus tudu santu dia pa lebra-nu pa un aves nu ta kontra ku xuxa mosinhu. Aves, djobe, agosi li sin bu pode kontra ku un algen na rua li sin bu ta oja uma pilon di algen. Mosinhu, nhos kore tras di kel pesoa ki algen ta fala mal di el. Nho, nhos kuidadu ku kel pesoa ki nu toma atenson mosinhu. Aves, aves mosinhu, aves Omi ta entra na vida di mudjer, mudjer ta entra na vida di omi, a ki ta sai, si bu ka ta kuidadu ta ta tomau, ta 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 matau. É kila ki N kre pa nos tudu pa nu intende mosi. Nhos toma kuidadu ku nhos amor, kel amor di merda nhos toma kuidadu ku el, nhos toma atenson, nhos toma nhos toma atenson, nhos toma atenson ku apaixona, nhos toma atenson ku apaixona, pamodi é ka fásil. Nhos toma nhos toma nhos toma atenson pamodi ten un monti pesoas ki sa ta gosta di di kunpanheru ta ta ben transforma un un pezadelu nha N ten un mos nha amigu el sta dintu kadia traves di mudjer ta ntende Nu nu toma atenson ko li na Lixonburgu li propi. Djobe. Sta mora dintu kasa es ku es ku minina. E ba na porta, minina ka abri porta. E ba bebe, e ben, e rebenta porta, e dai na minina. Dja sta la kadia. Ma minina tanbe, paxénxa. Nho ba ta oia, nho ba ta oia vida é modi. Ei na si kabesa, N ta paga renda tudu dia, N ta N sai, N ben kasa, ka pega minina e rebenta. Rebenta minina sima sta ku kasa ku tudu. Tudu! E rebenta mo. Pensa na kadia. Ba ta ntende? Aves, aves nu ta ten prublema dintu kasa gravi nu ka tra konta. Pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu, nhos toma atenson ku txeu paxon ki nhos ta tene, nhos toma atenson ku txeu prublema, pamodi aves no me ki ta buska no prublema. I, i na kel kazu di kel minina, na kes kazu di kel minina ki sta ta txora omi li, omi nen si ka mora djuntu inda. So dinheru ki omi kumel. So dinheru ku keli, ku keli, prublema, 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 prublema. Es sta dodu fora kabesa. Dinheru ta buska otu. Agora bu pasa. Imajina si anti di nho mura djuntu kasa djuntu, e teneu dodu fora kabesa, si nho mura djuntu kasa e ta matau seguru. Por isu ki N ta fla nos tudu, nu toma kuidadu. Nu toma kuidadu. Nu toma kuidadu ku pamodi mundu é pikinoti. Aki ka si fasi, ka si paga. Nho mos ki ta mos ta mura la pa bera di Tebrug pa ki skola. Nha konxe, dura ki N konxe, dja ba nha kasa propi. Dja kusa ki kontise. E ba na porta, mi na ka abri porta, e pega, dja sta la kadia. I kila parse N ka ta sai gosi, ma tanbe minina tanbe sta sta mal. Mi sta mal, mi mi N oia na radiu, no omi ki N oia, dja ba taba manenti. Si ka ta da sertu, ka ten posibilidadi.